It is woansdei twa oktober, de dei dat der neat oan de hân is. Net yn Eaststellingwerf nei twa moarden, trije oerfallen en wenningynbraken. Der wurde allinnich iets mear hennepkwekerijen oprôle, is de konklúzje. Der is ek neat oan de hân by Caparis, docht bliken út it twadde ûndersyk nei belangeferstrengelingen. Mar ja, net elkenien woe meiwurkje. En de tweet dy't net ferstjoerd is. Goejûn, dit is Bynt. Aanst skoot ik oan Margreet de Graaf fan Soarchbelang Fryslân. Sy is ien fan ús fêste gasten en mei har ha we it oer de soarch. Wa yn de Fryske soarch fertsjinnet de tomme? En yn ús rige dizze wike dichters en de hjerst. En dichter Elmar Kuiper hat it der eins net sa op. Ja, do hast in hekel oan novimber. Ja. Wat, eh, wat fynst it slimste deroan dan? No, dat, dat it hast net mear ljocht eh, wurdt. Soks nea wer yn Nederlân. Dat is de driuwfear fan de boerefamylje Lemmens út Makkingea. Yn juny komt harren soan Mark tegearre mei noch twa manlju om it libben yn in dongsilo by har op it hiem. Wat foar lessen binne der leard oer de gefaren fan it wurkjen mei dong, mar foaral wat moat der feroarje yn de regeljouwing? Ferslachjouwer Harm Weistra socht de neibesteanden no fjouwer moanne nei it drama op. En foar it earst dogge se wiidweidich harren ferhaal hjir by ús. No, hjir was noch in klein jongetje. No, dizze dy is al hiel bekend, dy foto. Hij is eh, op de plaats waar we nu staan is hij genomen. Eh, mijn moeder was 50 jaar eh, geworden. Toen hebben we met de jongen, of met mijn broertje en de vriendin een fotoshoot gegeven. En toen hebben we overleg gehad, moeten we dat in de, in de studio. studio doen? Of moeten we dat eh, buiten doen? En we hebben ervoor gekozen om eh, dat op de boerderij te doen. Want Mark's liefhebberij was koeien en mijn ouders eh, zijn altijd boer geweest. Dus laten we dat hier op de boerderij doen. Mark was een rustige, vriendelijke jongen. Hij, had, ja, hij was heel graag op de boerderij. Echt een koeienman. Maar hij had ook wel veel activiteiten. Zoals? Nou, hij was lid van de MOP. Die organiseert hier in Makkinga heel veel voor het dorp. Tentfeest en autocross en andere dingen. Hij voetbalde. Hij ging één keer per jaar ging hij skiën met een groep. En hij, ja. Hij is die midden in het leven? Ja. It is woansdei 19 juny, in broeierige dei. Op it hiem fan de maatskip fan de famylje Lemmens is allegear aktiviteit. In spesjalisearre bedriuw út Abbegea is bygelyks dwaande mei it skjinmeitsjen fan de dongsilo. Wurk wat geregeld gebeure moat. En toch sil him dizze moarn in nachtmerrie ôfspylje. Hier stond die silo. En wannear is dy fuorthelle? Die silo's uh, twee weken na het ongeval hebben ze die weggehaald. Wa binne se? Die, de, de, de sloper, zeg maar. Toen is die vrijgegeven door de politie en uh, toen hebben ze hem gesloopt. Wij hadden er zeer veel moeite mee om uh, tegen dat ding aan te kijken. Wat is er misgegaan? Ik denk dat we dat geen een van allen weten. Uh, er is om 6:30 zijn de mensen van Heras hier begonnen. Die hebben het spul klaargezet, de water, het water voor elkaar gemaakt. Uh, om 7:30 zijn ze in de silo gegaan. Toen stond er nog 90 centimeter mest in de silo. En uh, toen het ongeval zich voordeed, veel deed, nog 10 centimeter. Nou, en 10 centimeter. En uh, toen de brandweer de desbetreffende persoon van Heras eruit haalde, had hij geen persluchtmasker meer op. Dus ik weet niet wat er voorgevallen is, of dat hij dat persluchtmasker afgezet heeft, of dat hij zijn eigen onwel gevoeld heeft, dat hij daarom het masker afgegooid heeft. Ik heb geen idee. Ik was uh, op het werk bij, in uh, Dokkum bij Dijkstra Draisma. Dus ik was wel een dik uur nodig voordat ik hier wa uh, was. Hoe hast do it hearren krigen? Ik had het via de WhatsApp gehoord en toen Heb ik mijn vader gebeld van wat is er aan de hand. En nou ja, iedereen begon help te roepen. En eerst was de tweede medewerker van Heras in de silo gegaan. Die bleef ook help roepen. Toen is Giel, een medewerker van de Weper, erin gegaan. De derde man. Die nu eigenlijk voor een groot gedeelte wel opgeknapt is. Gelukkig daarvoor. En toen mijn zoon. En hij is als laatste erin gegaan, Mark? Die is als laatste erin gegaan, ja. Waar wie Mark op dat moment dat gebeurde? Hij was aan de andere kant van de stal aan het klinkers leggen met een hovenier, Lex Meijer. En door dat helpgroep is hij deze kant ingesneld. Met tweeën. Lex, Meijer en Mark. En Mark was de vlugste, dus die was als vierde erin gegaan. En Lex daar ook weer achteraan op de trap. En toen Lex de benen in de silo wou, toen kwam Mark alweer terug op de trap. Die had de drie mensen omgedraaid die met een gezicht in de mest zaten. En is weer terug op de trap gegaan. En is halfweg de trap teruggevallen. En dat had je Lex gezien? Dat had Lex gezien. En ja, die heeft er ook heel veel moeite mee gehad. Het eerste wat mij te binnen schoot was die silo. Ik had de dag van tevoren ook gevraagd van wat gaan ze dan doen met die silo? En wie doet dat? En dat zou een bedrijf doen die erin gespecialiseerd werd. Was. En toen heb ik gevraagd, hoe doen ze dat dan? Toen zei ze, ja mam, dat doen ze met een persluchtmasker op hoor. Of ze zeggen wel van ja, daar is niks mis mee. Apart dan eigenlijk, wat je dan de van tevoren al die vragen al stelt had. Nou, er staat eigenlijk 1 of 2 keer per jaar in de krant dat er iets misgaat met mest. En daar las ik eigenlijk altijd expres voor aan de keukentafel. Van zo, nou weten jullie het wel. Maar er staat eigenlijk nooit bij van, dat je dus in zo'n korte tijd al plat gaat. Mark is op een gegeven moment die silo ingegaan. En die heeft gezien dat er mensen met hun gezicht in de mest lagen. Dus hij heeft waarschijnlijk gewoon gedacht, ik leg ze goed en ik ga er meteen weer uit. Hij was ook onderweg eruit. En dan nog is hij plat gegaan. Dus ik denk dat het minder is geweest dan 30 seconden. Echt secondenwerk? Ja. Iedereen die wilde helpen, ging ook binnen een aantal seconden helpen. Dus het is ook niet zo dat iemand dacht van, nou, we zullen het eens gaan doen. Nee, helpen. De trekker die stond aan die kant van de sleufsilo. De brandweer die kon er geen gat in krijgen. En toen werd er mij gevraagd door iemand, ik weet niet meer wie, want je bent gewoon een beetje radeloos, of dat ik een gat in die silo kon krijgen. Daar stonden pallettanden stonden erop. En toen ben ik van die kant uit met geweld tegen die silo aangereden. En, maar geen gat erin. Wel de halve silo in elkaar, maar geen gat. Ja, het is heel tijd paniek. Er wordt zo geschreeuwd dat de buurman, die ongeveer 150 meter hier vandaan woont, gewoon toe kwam snellen. Zo'n paniek is er dan. Maar je kunt niks. Je kunt gewoon helemaal niks. Alleen afwachten. En je zijn het worden in praktijk 10 minuten, maar van jouw gevoel? Duurt 1,5 uur. Ja. Ik heb nu naar de rand gehoord van de brandweer dat ze 13 minuten over gedaan hebben om een gat in te krijgen. Nou ja, voor mij 1,5 uur. Er rinnen nog onderzoeken van het Iepenbier Ministerie en de Onderzoeksraad voor Veiligheid om boppe wetter te krijgen wat er exact bad is in Makkingea en waar mogelijk onsprakelijk is. De resultaten kunnen nog mannen op haar wachtje zitten. De familie nog volop in het rouwproces, daarbij stiepen troch de hechte mienskip van Makkingea, wil de deer van zo'n Mark een plak jaan en organiseert Joen in Donkerbroek een discussiegeerkomst met experts en boeren uit de streek. Wij hebben gezegd, onze zoon zal de laatste moeten zijn. Dat is onze opdracht nu. Daar willen wij ons eigen voor inzetten. Het ongeluk is gebeurd en we kunnen er niks meer aan doen. Maar je begint allemaal, hè, wie zijn schuld is het? Dat één, hè, is het gedeeltelijk je eigen schuld of is het bedrijf zijn schuld? Of wie dan ook. Je probeert de schuldig aan te wijzen, maar eigenlijk heeft het helemaal geen zin. Zijn laatste woorden waren tegen Lex van eruit. En eigenlijk zou ik het liefst hebben dat mensen ook echt uit die silo's blijven. Dus dan moet je eigenlijk ook op een andere manier werken als er iets met die silo gebeurt. In Duitsland, in België, in Frankrijk geen dak verplicht voor rundveemest. Waarom in ons kleine Nederlandje wel? Als het in de drie omringende landen, die denk misschien wel 30 keer groter zijn dan Nederland, niet hoeft. Wij moeten bij de politiek zijn om die silo's aangepast te krijgen. En ook heel die mestwetgeving. Daar deugt gewoon heel weinig van. Ik mag niet zeggen misschien niks, want zoals het vroeger ging met ook eventueel de normen, dat gaat niet. Maar op dit moment zijn ze gruwelijk verkeerd bezig. Ik zeg het dak eraf, een bordes eraan, een takel met een lier erop, een elektrische lier, en eventueel een mangat erin. Dus dat ze in ieder geval dat gat niet meer in die silo hoeven te maken onder, om die desbetreffende personen eruit te halen. Maar als die desbetreffende personen aangelijnd zijn en je hebt daarboven een elektrisch liertje staan, dat je maar op een knopje hoeft te drukken, bzzt, naar boven en buiten de silo naar beneden, dan denk ik dat we al een heel eind verder zijn. En Mark was in en in boer, dus ik denk dat hij het een heel goed initiatief vindt en ook sterk van ons, dat wij ruimer denken, dat het niet een dossier wordt, maar dat mensen van Nederland en hopelijk daarbuiten, dat we die kunnen bereiken om tot een oplossing te komen. We hadden er eerst 120 en we zijn nu een beetje terug aan het boeren, naar 90. We doen nu 90 koeien melken, een stuk of 8, 9, het staat nog droog. En eigenlijk een beetje om dat we toch een beetje af willen gaan bouwen. Want Mark die zou het maatschap overnemen, hoe wie dat? Ja, wij hadden net 2 weken eerder besproken dat om de overname een beetje te regelen. En dat zou dan met een jaar of 2 gerealiseerd worden. En er Komt zo weg. is nou een streep doorheen de kamer. Hij had er helemaal zin in. Ja. Maar hoe zit het dus nou eigenlijk van het bedroog komt aan te keer? Wij zoeken eerst een ander plekje voor onszelf en dan komt de boerderij te koop, ja. En vanaf 1 april 92 wonen we hier. Begonnen met een quotum van 347.000 liter. En nu hebben we zelf 8,5 ton en Mark zou eigenlijk 1 miljoen liter gaan leveren dit jaar. Dat was de bedoeling. En hij had nog steeds groeien. Van daaruit is ook deze stal gezet in 2010. Er kunnen 140 koeien in. Hoe moeilijk is het om daar afstand van te doen? Wat? Hij is nu 6 jaar was hij thuis. Hij heeft het bedrijf van 6 ton opgebouwd naar 1 miljoen liter. En dan als jongen van 26 jaar nu. 20 jaar, van 20 jaar van de has afgekomen. En dan in 6 jaar dit opgebouwd. Ik ben er trots op. Ja. Joen dus die voorlichtingsbijeenkomst over de gevaren van het werkje Mardong. De bijeenkomst in Donkerbroek is dus op initiatief van de familie Lemmens. Zij ben de Joen ik bij en zal ik een van de sprekers wijzen. Moen meerdere uur op televisie in Joet en moen hier op de radio. Het is de mannen van het Frieske boek en het is jest. Bient giet deze week alle dagen op visite bij een dichter of een poëtische muzikant. We fluisteren de dichter het woord jest in de eer en sjoggen dan wat we waarom krijgen. Joert biffen bij Elmar Kuper. Hij werkt het ien dag in de week als psychiatrisch verpleger en in de rest van zijn leven is het dichter, performer en experimenteel filmer. Hij won 3 keer de Rely Jorritsma-prijs. En wat zei hij als ik is jest? Dat het net oors wordt als ik om die ziek. Als de bladen onder de bjemmen risselen en een wolk een tel van de zinnen schoot. Dat ik zelf van leefde blommen in den hier befrisselen en sis, ik had die voen. Het is een liefdesvers opdroegen aan een elk die het leefde in hem had, om het samen te zeggen. Maar daar zit ik wel een rauw stukje in van mezelf. Dus dat het net oors wordt als flinters, kniepeertje op de apels en fieldliesters, dronken van de bijen, vliegen als de dee. Elke een die die je zei dat die het wel eens een leefde hoorn die het ja, dy't foarby giet. De pine sit him net sasear yn de leafde, mar mear yn it, yn it langstme dernei. En dêr giet eins it fers oer, dus eigenlik in ierds fers. Dat de tûken keal en hurd om har hinne houwe en dat de wyn altyd in heaze spulbrekker is. En ik wit hoe't ek dizze jûn wer as in bline kearel siket om it lêste ljocht. En ik sa fan dy hâld en myn hert it hielal is, dêr't de stjerren drôvich skine. Sjoch, it is panterij en alles streamt yn wêzen, dus wat sitst dy eigenlik drok te meitsjen om dat, op in gegeven momint dat ego as it ware, dat wol dan altyd mar, dy is roppich nei mear, om sa mar te sizzen. Wol altyd mear. It is krekt sa'n sa'n jonge fûgel, sa'n jonge protter dy't de bek iepen skuort en altyd mar mear iten ha wol. En heit en mem binne de hiele dei op paad om iten te jaan as it ware. Dat is eins wat, wat it ego docht yn de holle. Mar as ik folslein lokkich wie, dan soe ik tink ik ek net mear skriuwe. Dus dan, dan falt dy needsaak ek fuort om, om wat, wat dy driuwt om dat noch op papier te setten. Dan, dan bist gewoan en dan, ja, dan genietest fan it libben. Ja. En wat, want ja, do hast in hekel oan novimber. Ja. Wat, wat fynst it slimste deroan dan? No, dat, dat it hast net mear ljocht wurdt oerdeis. Dat it faak fan dat, fan dat, en, en de kleuren ferdwine wat út de loft. It krijt sa'n sa'n egaal grize loft faak. En 4 oere is it hast tsjuster en ja. No ja, goed, it iene jier ha ik der mear lêst fan dan it oare jier, hear, moat ik earlik sizze. Mar, Elmar syn lêste bondel is alwer 3 jier âld. Hat er dan dizze winter eigenlik wol wat te dwaan? No, ik bin mei in, mei in toanielstik dwaande foar Bujoch en in, in nije Nederlânsktalige bondel. Mar dy ferskynt pas op syn gaust hjerst oar jier. Ja. Moarn gean we wer troch mei ús rige oer de hjerst. Dan binne we by Geert van der Velde. Hy fertelt oer de dea, de leafde en it libben mei syn frou en twa bern. Alle dagen skoot der in fêste gast oan yn Bynt dy't mear fertelle kin oer syn of har fakgebiet. Jûn is dat Margreet de Graaf. Sy is direkteur fan Zorgbelang Fryslân en mei har sille we it ha oer de soarch. Achterin. Bam. Keurig. Keurig. Scheenbeen erop. Goed zo. En even door. Ik zit vaak te kijken van wanneer kan ik nou eten voordat ik ga trainen. En maakt het dan nog wat uit of ik yoga doe of ga boksen? Hoe doe je het nu? Ja, meer wanneer het uitkomt met het gezin. Ja, want? Dus ik denk er nog niet zo heel hard over na. En je kinderen, gaan die mee in je hele voedingspatroon wat je doet? Ja, maar die houden wel van dingen als gebakken aardappeltjes en zo. Alles weer hard. Margreet de Graaf, wolkom. Hasto it boksen nedich neist dyn wurk? Ja, it is toch wol sa dat bist safolle yn de holle beuzich en mei minsken prate. Dan is it sporten en de yoga en it boksen, dat is in moaie ôfwikseling om goed yn balâns te bliuwen. Kinst dyn agresje der ek yn kwyt, yn boksen? Ja, mar safolle agresje ha ik net, hear. Want hoe sjocht in wurkdei foar dy derút? Dat is in hiel soad fergaderjen, liket my. Ja, ja, protte mei minsken prate en ja, probearje om bepaalde prosessen yn gong te krijen en ferbetterings foar elkoar te krijen. No, fansels dat de minsken dy't by ús wurkje goed hun wurk dwaan kinne. Dus ja, in protte praten. Ja. Ja, want jim sizze sels fan wy binne eigentlik de konsumintenbond foar de soarch, foar de pasjinten. Mar wat foar minsken sit je dan om tafel? Wêr ha je dan oerlis en fergaderingen mei en hoe probearje je dan je saken foar mekoar te krijen? Ja, bijvoorbeeld de soarchfersekerders op ferskillende nivo's, hè, accountmanagers, mar ek, ek mei de bestjoerder Diana Monissen. De soarchoanbieders, mar fansels ek mei pasjinteferienings dy't lid binne fan Soarchbelang. Der binne der 90, hè? Ja, ja. In hiel soad. Ja. It is de bedoeling datsto oanskowst op de woansdei en datst dan ek dyn eigen ûnderwerp ynbringst. Wêr wolst it jûn graach oer hawwe, Margreet? No, ik wol it graach ha oer dingen dy't goed geane yn de soarch en dan spesjaal yn Fryslân. En ek welke stim minsken ha kinne yn de soarch en hoe't it hun, hoe't it ûntwikkelt yn Fryslân. Want ja, sjochst no bijvoorbeeld mei Sionsberg, dan ha minsken sayts fan wat is hjir oan de hân en wêrom ha wy dêr gjin stim mear yn? It is toch ús sikehûs en minsken ha dêryn ja, gjin feeling mear. Krekt as mei de banken of mei grutte voedselprodusinten. En wy tinke dat it tiid is om te, no ja, it werom te claimen. De Soarch regie is fan werom te ús. nimmen. Ja, de soarch is fan ús allen. Dus, Mar hoe doe je dat dan? No ja, dat kin hiel grut. Kinst mei dyn doarp in soarchkoöperaasje oprjochtsje, mar kin ek hiel lyts. Bijvoorbeeld stemme op de Duim fan Soarchbelang. De Duim, fertel. Ja. Ja, dat is in publyksprijs en it is hiel lyts begûn, mar it is no iets grutter waard. De goede inisjativen yn de soarch yn Fryslân, dy wolle wy even yn it ljocht ha. Fan no ja, dat moat mear minsken ek dwaan. En no kin echt minsken sels thús mei hun mobyl of mei in kompjûter kin hun stim trochjaan fan welke fan de 8 inisjativen moat de Duim winne. Ja, der binne 8 nominearden. We kinne se net alle 8 bedel, we hawwe der wol in pear útsocht. Bijvoorbeeld bygelyks it Serious Gaming foar âlderen. Nou, bent u er klaar voor? Ja. Komt-ie. Ze komen hierdoor in beweging, dus er zijn fysieke elementen die hierbij komen kijken, met name van de onderlichaam. En daarbij worden ze ook getest om te kijken wat de effecten daarop zijn. Ja, dus een van de nomineerden dus voor de Duim, meesten kunnen daarop stemmen. Waarom is deze nou nomineerd? Een project van de NHL? Ja, omdat het heel goed aansluit bij wat eens handig is voor ouderen om te bewegen, maar net op een ouderwetse manier. Het is een leuke manier. Het is happy aging. Het is fun. En wij zijn de mensen mij graag watchen en dat verhoor het net als de oud wist. Dus dan als het oud is, dan moest ik echt de hele dag gamen. Nou ja, dat zou mooi wezen. Ja. Een oor nomineerde is Mattie. Wat is dat? Mattie is een app op de telefoon voor ben met een beetje verstandelijke behinding. Dus net heel erg syndroom van Down, of maar gewoon een beetje. En die hebben vaak moeite met het inschatten van sociale situaties. En Mattie die vreegt hun van wat zou stoet waan in deze situatie. Dus daarom ze willen aansprutsen op hun eigen inschatting. En krijg je dan ook van Mattie weer waarom van wat haar oren zijn en wat zou er uitkomen als u dat doet. Daar leren ze weer van. Dan kunnen ze namelijk leren hoe ze in het echte leven in zo'n situatie. En werkt dat dan? Dat is mij net verteld, maar ik ha het idee van wel. Het is net samen genomineerd, dus het zal werken. Zit Friesland vol met dit soort initiatieven? Ja, daar ben ik heel trots van. En wij staan ook goed op locaties, maar nationaal. Den Haag zit ik heel veel naar Friesland, werd al die nieuwe initiatieven binnen. Dus dat is wel mooi. Nou, door dit vertreden hier, kist ik vernemen dat dat dan helpt? Ja, zeker wel. Want het is toch mooi dat mensen er onderling over praten. Van, hey, doe haar dat, doe haar dat. Kan ik dat ook oornemen? Vorig jaar wie het huisartsenhospitaal. En wij vernemen nou wel dat er een protte aandacht is voor het huisartsenhospitaal. En dat er in oren regio's in Friesland ook van die dingen Want dat ontstaan. houdt in dat de Pasjint fuortendaliks opnaam wurde kin by de, troch de húsarts? Ja, dat it dus net, ast net mear thús wêze kinst en ek net nei it sikehûs hoechst, dat der dan iets tuskenyn is. En foaral foar, foar minsken dy't echt âld binne, is dat soms wat fijner dan yn in grut sikehûs en dan nei twa dagen wer, wer nei hûs. En dan, hè, dat is sa ûnrêstich. En minsken wol graach yn in fertroude lytse omjouwing mei hun eigen húsarts. Want dan, as se dan de priis wûn ha, dan is der dus mear belangstelling foar. Dat is natuerlik goed. Is der al in soad stimd? No, we ha no 1250 stimmen, mar der kinne altyd noch mear by. Hoe mear stimmen, hoe mear oandacht dat it krijt en hoe mear, no ja, hoe mear dat de minsken sels de trochslach jaan kin. Wêr kinne minsken stimme? Op ús webside fansels, dat is www.zorgbelangfryslân.nl. Kinst gewoan googleje fansels. Dat komt noait yn byld, dus no, minsken kinne hartstikke moai. Ja. Dus miskien dat minsken it direkt foar de telefyzje dwaan kinne op hun mobyl of iPad. Ynteraktyf. Ja. En oant hoe lang kinne minsken noch stimme? Oant ien wike foar ien novimber. En ien novimber wurdt der útrikt en dan komt it ek wer yn de parse. No, komme wy dêr grif op werom. Dankewol foar dyn ferhaal, Prima. Margreet, en oant de oare kear. Ja. Dit wie Bynt. Moarn skoot Sjoerd Bootsma oan. We sille it mei him ha oer de Fryske popkultuer. Gesellige jûn fierder. Hey, met Sjoerd. Ja. Heb jij die, hoe heet het?